Happy birthday mga bebe, happy birthday. O birthday nila karon. Mami, birthday nila karon, mami. Oh, wala to ka ulo. Away pa din mag-birthday, away din mag-birthday. Happy birthday. Today is April 18, so birthday sa akong mga chihuahua. Kaya nasa kayo niya ng mga ang mga init og ulo ni mga chihuahua guys sa birthday. Sige, kaya happy birthday nila. Grabe naman ay taga ng dog food ang mga chihuahua. Oh, happy birthday Milo, na si Milo. Kompleto og daw away taga happy birthday. Sayo kayo nangapi ko mga pipos mga on po sila oh. Happy birthday Piwi tanan, birthday tanan. Happy birthday, always birthday, always oh. Father, oh dali. Oh si Father Pepe, happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Pe, Father ka pe, dali pe. Oh, dali. Be, dali ka. Hanap pe, mo hanap pe. Ayaw kadlok pe. Oh, happy birthday pe. Kana pe. Oh, ikaw po happy birthday pe. Sa pe birthday po na tanan birthday. Happy birthday Dot. Happy birthday Milo, happy birthday tanan. Oy, Bugoy, happy birthday Goy. Happy birthday. Mao na mo happy birthday na karon nag-ubo. Dot, ayaw sa pangaway Dot, kay birthday nimo Dot. Happy birthday. Tama na, snacks lang na ninyo. Nakakaon mo tanan. Dara, balik na pod. Happy birthday, Ilog, happy birthday. Asa si Pipi Father. Happy birthday, Pipi Father. Napasi cute nila. Karambula, mami, dili ka kaon si Bugoy, mami. Kaya di man na makaon. Paano lang man akang Bugoy, mami. O, si Father Pipi. Father Pipi, oh, happy birthday. Tara si Father Chipi. Dali pe. Oh, mana tama na ha. Oh, Milo. Grabe man na. Wala sa Bugoy. Mami sa Bugoy rin ako kaon.